Hoi allemaal, welkom op mijn kanaal Nederlands leren. Vandaag gaan we leren sommige Nederlandse zinnen. Useful Dutch phrases. Let's learn together how to learn useful Dutch phrases. Eerste voorbeeld is: er is geen tweede zoals ik. Dat betekent in het Engels: there is no one or there is no other like me. Er is geen tweede zoals ik. Laten we woorden kijken. Er betekent there. Is betekent is. Tweede betekent in het Engels second. Zoals betekent like. Ik betekent in deze zin me. I. Er is geen tweede zoals ik. There is no other like me. Learn Dutch with me. Useful Dutch phrases. Nederlands leren. Hij leest het nogmaals. Hij leest het nogmaals. The meaning of this sentence is: he reads it again in English. Nieuwe woorden: hij, he, lezen, to read. Het, it. Nogmaals, again. Bedankt dat jij eerlijk bent. Bedankt dat jij eerlijk bent. Thank you for being honest. Thank you for being honest. Bedankt dat jij eerlijk bent. Bedanken. To thank. To thank. Jij. You. Dat. That. Eerlijk. Honest. Bent. Zijn. Dat betekent to be in het Engels. Ze vraagt het nogmaals. She asks it again. Nieuwe woorden. Ze. She. Vragen. To ask. Het. It. Nogmaals. Again. Ze vraagt het nogmaals. She asks it again. Vraagt. Asks. De film is nog niet begonnen. Nog niet begonnen. Hasn't started. Isn't started yet. De film is nog niet begonnen. The movie hasn't started yet. Is the film, the movie. Nog yet. Niet, not. Beginnen, to begin, to start. The film is nog niet begonnen. The movie hasn't started yet. Or the movie isn't started yet. Bedankt dat jij eerlijk bent. Bedankt dat jij eerlijk bent. Thank you for being honest. Bedanken. Of je kan het zeggen danken. To thank. Jij. The meaning of jij in het Engels or in English you. Dat in English that. Eerlijk in English honest. Bent in English to be. Am is are. In het Nederlands zijn. Bedankt dat je eerlijk bent. Useful Dutch phrases. Jij moet vroeg opstaan. Jij moet vroeg opstaan. Moeten. You have to get up early. The meaning of moeten in het Engels in English must, to have to. Nieuwe woorden. Jij, you, moeten, must, have to, vroeg, early, opstaan, sta op, to get up. Wij doen het nogmaals. We do it again. Wij doen het nogmaals. We do it again. Nieuwe woorden. Wij, we, dien, to do.
Dit is not doen, dit is doen. Doen, to do, het, it. Nogmaals, again. Wij doen het nogmaals. Laten we herhalen. Wij doen het nogmaals. Het eten is nog niet klaar. Het eten is nog niet klaar. Dat betekent in het Nederlands of in het Engels, the food isn't ready yet. Het eten, the food, is nog yet, niet not. Klaar, ready, finish. Learn useful Dutch phrases with me. Ik schrijf het nogmaals. Ik schrijf het nogmaals. I write it again. I write it again. Ik schrijf het nogmaals. I write it again. Schrijven, to write. Nieuwe woorden. Ik, I. Schrijven, to write. Het, it. Nogmaals, again. Learn Dutch with me. Ze heeft het boek nog niet gelezen. Ze heeft het boek nog niet gelezen. She hasn't read the book yet. Or you can say she hasn't read the book yet, because it's the perfect tense, voltooide tijd. Ze heeft het boek nog niet gelezen. She hasn't read the book yet. Ze, de betekenis van ze is she. Hebben, to have, nog yet, niet, not, lezen, to read. Please do not forget to subscribe this channel. Waar heb je zin in? Waar heb je zin in? What do you fancy? What do you like? What do you like to do? What do you want? Waar heb je zin in? Waar betekent van waar in het Engels wat or what. Hebben, to have. Je, you. Zin in, to like, to want, to be excited, fancy. Ik heb er zin in. Ik heb er zin in. I am excited. Or I'm excited to eat. I want to do it. I like to eat. Ik heb er zin in. Ik, I, hebben, to have. Er, there. In. Laten we andere woord kijken. Zin in, to like, to want, to be excited. Learn Dutch with me. Nederlands leren. Jullie proberen het nogmaals. Jullie, voor plural, voor meervoud. Jullie proberen het nogmaals. De betekenis van jullie proberen het nogmaals in het Engels. You, voor plural, try it again. Jullie, you, proberen. To try, het, it. Nogmaals, again. Nederlands leren. Vergeet niet te abonneren, liken, commenteren en reactie geven alsjeblieft. De winkel is nog niet open. The store, de winkel. The store, the shopping center, the shops. The shop is not open yet. The store is not open yet. De winkel, the store. Nog yet. Niet, not. Open, to open. Please don't forget to subscribe, like, comment for this lesson.
Ik zie het nogmaals. Ik zie het nogmaals. I see it again. I see it again. Ik zie het nogmaals. I see it again. Nieuwe woorden. Ik, I. Zien, to see. Het, it. Nogmaals, again. Jij zegt het nogmaals. Jij zegt het nogmaals. You say it again. You say it again. Jij zegt het nogmaals. Nieuwe woorden in het Nederlands en Engels taal. Jij, you zeggen, to say, het, it. En nogmaals, again. Jij zegt het nogmaals. You say it again. Useful Dutch language phrases. Zij horen het nogmaals. Zij horen het nogmaals. They hear it again. Horen, to hear. Zij horen het nogmaals. They hear it again. Nieuwe woorden. Zij, they, horen, to hear, het, it. Nogmaals, again. In het kanaal, we gaan Nederlandse taal leren bij voorbeeld en met zinnen. Ik schrijf het nogmaals, I write it again. Ik schrijf het nogmaals. The meaning of it in English, I write it again. Let's look at the new words in English and in Dutch language. Ik, the meaning of ik, I. The meaning of schrijven, to write. The meaning of het, it. The meaning of nogmaals, again. Ik schrijf het nogmaals. Hij probeert het nogmaals. Hij probeert het nogmaals. He tries it again. He tries it again. Hij, he, proberen, to try. Het, it, nogmaals, again. Hij probeert het nogmaals. He tries it again. Learn Dutch with me. Ik vraag het nogmaals. Ik vraag het nogmaals. I ask it again. I ask it again. Ik vraag het nogmaals. Ik, I, vragen, to ask. Het, it, nogmaals, again. Ik vraag, I ask. Ik vraag het, I ask it. Ik vraag het nogmaals, I ask it again. Ik denk het nogmaals. Dat betekent, ik denk het nog een keer. I think it again in English. Let's look at the new words in English and in Dutch language what we have learned. Ik, I. Denken, to think. Het, it. Nogmaals, again. Ik denk het nogmaals. I think it again. Hartstikke bedankt voor het kijken en tot volgende les. Thanks for your watching and see you next class.